Nyob zoo rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws. Kuv twb muab hais qhov clip video ua ntej dhau los ntawd lawm, tab sis tseem qha ib qho ib me ntsis cov lus. Ces yog li no kuv thiaj li rov qab los muab hais tauj rau qhov clip video qhov phaj ob no, vim rau qhov cam cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob thoob plaws daim av luaj pua no los yog yus tej me tub me nyuam tsoom neej tsoom tsav tsoom kwv tsoom tij sawv daws pom hais tias ua cas yus nqaij khaus yus tsis khawb, ua cas yus ho mus khawb luag nqaij no ces ho muaj tus thuab yus thiab no mas kuv thov nqua hu li no rau peb tsev neeg Hmoob thiab rau tej me tub me nyuam sawv daws kom paub txhij paub txhua tias qhov kuv los hais video no tsis yog kuv yuav tawm tsam ib tug neeg es kom nws xiam hais, tab sis tsis tawm tsam los kuj zoo li yuav tawm tsam vim rau qhov tias peb lub neej Hmoob niaj hnub niam no, kuv xav kom peb los mus kho peb lub neej Hmoob es kom tawg paj txi txiv, kom peb yaj hwm kawv kawv hwm yaj. Peb lub neej Hmoob saib tej me tub me nyuam lub neej qhov no lawm pem suab puas yuav txawj sib hlub. Peb ho muaj txoj koob txoj hmoo es puas muaj ib tug neeg twg yuav sawv los mus nrhiav tau ib lub teb lub chaw rau peb Hmoob mus nyob sib txoj sib law sib rwb sib raws. Yog txawm tsis muaj lub teb lub chaw rau peb mus sib rwb sib raws los txawm nyob ib leeg nyob ib lub teb lub chaw li no los peb yog tsev neeg Hmoob es kom peb ua lub neej sib nug moo, koj tuaj txog kuv los kom noj luag ntxhiav haus luag ntxhi, kuv txog koj los kom noj sib rub haus sib pab. Yog li no mas hnub no kuv thiaj yuav los tawm ob peb lo lus no ntxiv rau hauv kuv tus YouTube no. Qhov cuv nav tseem ceeb tiag tiag ces kuv yuav hais mus rau tus nim no uas Vam Muas xeem Yaj thiab rau tus Soob Ntsuab xeem Muas. Mas kuv yuav muab tham nqe ib no mas yuav tham los rau tus Vam Muas hais tias tus Vam Muas mas kuj tau pes huam pes nyais txog lawv tsev Hmoob Lauj nyob rau puag tim Nplog, kom tsev Hmoob Lauj yeej mus ntes tus ob niam txiv, yog lawv tus kwv tij tshiab, es lawv tus nyab los yog tus niam ntxawm los tus niam tij tau mus yuav tus kwv tij ntawd, tus maum kwm ntawd niam tshiab txiv tshiab ntawd no. Niam mas yeej yog niam qub, tab sis txiv yog txiv tshiab. Ces thaum tus ntxawg Muas no tau mus teb chaws Nplog ces kuj tau mus nyiam tus ntxhais ntawd ces cia li muab coj ntawm ob tug niam txiv ntawd ces thiaj li cia li mus kawj qhov uas tias tus ntxhais ntawd tau ploj tau tuag ces tam sim no ces tsis paub tias tus tua yog ntxawg mas los yog ob niam txiv ntawd mas los xyov yog mab los yog suav los, los xyov yog leej twg li no na. Ces raws li qhov Vam Muas tawm suab mas Vam Muas hais tias kom Vam Muas muaj ib phav nyiaj, muaj 800 coj los xa dees tua lawm tab sis tshuav 200 mas kom cov Hmoob Lauj yeej mus ntes ob niam txiv ntawd coj mus kaw, mas Vam Muas yuav pab ntxiv 200 ntawd ua ib phav, yog tias ob tug ntawd tsis txhaum es tseem yuav yuav cai no Vam Muas mam tuaj yeem pab ib phav mus rau lawv no. Vam Muas qhov no Vam Muas hais kuj yeej yog lawm tab sis qhov tsis yog mas kuv twb muab hais lawm tab sis yuav hais kom tseeb tseeb es kom Vam Muas tau hnov thiab kom neeg ntiaj teb no tau hnov hais tias kuv cov lus no kuv hais puas yog los yog Vam Muas qhov yeej yog lawm. Mas peb yuav tau sib txaus tswv yim, qhov twg yog peb yuav tsum qhuab qhia rau peb tej me tub me nyuam thiab kom neeg ntiaj teb no pom tias txoj cai no yeej yog lawm no kom neeg ntiaj teb no siv tau no na. Es txhob ua ib qho pob chawj pob chim rau peb neeg ntiaj teb no tau sib ceg sib ntaus sib hais, txawm nyob deb los ua dev sib tom, ua luag tias poj niam ua qaib qua txiv neej sib tua no ces yog tej no. Yog li no mas qhov kuv tias Vam Muas hais tsis yog lawm no mas yog tsis yog qhov tias Vam Muas tias muaj ib tug lub npe hu ua Paj Qaum Ntuj no na, tus Paj Qaum Ntuj no ua neeb, mas nws twb mus nrog tus nim no ntxhais es tau ploj tau tuag tus maum kwm no tham hauv nruab dab lawm, mas lawv coj tus ntxhais no tua tuag mas yog nws niam tua, nws thiab nws txiv tua, muab nws tua muag yuav nyiaj mas twb paub li no lawm ne. Es tsam no ua cas tseem tsis ntes ob tug no mus kaw, tsis ntes ob tug no mus rau txim no? Mas qhov no mas kuv xav tias tsis yog lawm na. Nej meem muab xav seb puas yog lawm. Tsis tas li no kuv hais ncaj nraim mus rau tus tij laug no, tus no tej zaum ntshe yog tij lawm. Kuv mas hnub nyoog yog 57 xyoo, ces tej zaum kuv xav tias ntshe kuv yog kwv lawm, ntshe nws yog tij lawm. Ces kuv hais li no rau tus tij laug no na, yog peb ntes tub sab es peb muab kev neeb coj los ntes no ces kuv xav tias tsis tau na, tij laug no, tsis tau li qhaj. Peb nyob lub ntiaj teb no, peb tej kev neeb kev yaig no peb tsuas ua coj los saib ntsuj saib hlauv, ntshe saib sab uas neej saum no kom neej hnov neej zoo siab xwb, es peb tsuas mus ua, mus kho sab ntsuj plig xwb, peb yeej tsis pom dab na. Es yog muaj tub sab nej cia li yuav kom txiv neeb ua neeb mus pom, txiv neeb cia li hais tias yog tus no nej mus ntes, ces kuv hais rau nej tias ntshe yog tus txiv neeb ntawd twb mus pom ua ntej lawm na, es nws hnub ntsej muag twb mus ntsia kiag yog ob niam txiv no tuag lawm, txiv neeb lam los ua neeb yeeb piv yaj thooj xwb los mas tau na. Ho yog nyob li teb chaws Amelikas tsis muaj lav tham phis nyas dab tsi cia li ua neeb mus ntes nruab dab no ces kuv hais kiag rau koj no tij laug na, yog koj yog tus mus ntes lawv no ces txog tuam kawg lawv muab koj ncaws dawb dawb xwb na, muab koj tsuj nplaig los av tas los koj cia li khaws mob khaws nyiaj xwb no na. Koj cia li mus raug mus tus uas paj qaum ntuj no dag koj ces koj cia li mus ntes tus tod ces thaum txhaum ces yog koj txhaum, thaum lawv ncaws ces ncaws koj, lawv khi ces khi koj, poob nyiaj yog koj poob na. Kuv hais no rau koj tias txhob siv, siv no siv tsis tau. Yog tias nej tus paj qaum ntuj no na, keej npaum li nej pom dab npaum nej na, es nej cia nws niaj hnub ua neeb tuj thuav dab tsi? Kuv hais rau nej, nej mus xaj nawm rau tus pas thas nas thib pus dis Amelikas na, kom tam sim no ces kom nej thiab Amelikas cia koom ua lub tsev. Kuv hais tias twb tsis txhob ua cov qis qis, cas neeg lam tuaj tua laib, ua cov 100 tshab kiag na, coj mus tso rau tshab puag nraum kawg kiag. Peb nyob teb chaws Nplog no peb tuaj peb tseem, peb cov nyiaj tsis muaj nqis los peb nrhiav peb cov nyiaj tuaj pauv tsis tau ntau twb kom tau li ib ob puas dollar los phav dollar coj mus vaij nws coj mus hawm nws na. Tab sis kuv xav tias nej tus neeg no ntshe yog neeg dag nej xwb kom nej poob nyiaj kom nej raug teeb meem xwb os. Nej nco ntsoov na, nco ntsoov kuv lo lus no, kuv yog ib tug txiv neeb txiv yaig, kuv yog ib tug kev txwj laus, kab plaub kev ntug. Ib lub xyoo no kuv tsis hais ntau, kuv twb hais txog peb plaub rooj los rau 10 rooj na. Tab sis kuv tsis tau muab tej niag kev cai dab qhuas no coj los thwm loj li os, hais tias muab kev cai dab qhuas coj mus ntes tub sab na. Peb yuav ntes tub sab ces kuv qhia no rau koj na tij laug Vam Muas, koj puas hnov tej laus hais tias rhaub roj, nqi dej, tsa tes xa npas npub na, Nplog tias xa npas npub, peb Hmoob tias tsa tes lub ntuj. Tsa tes ces kuv hais rau koj tias kuv ntseeg os, tsa tes na. Rau qhov qhov no peb tsis pom tab sis muaj dab ntuj dab teb, muaj dab teb dab chaw na, thiab yus yeem yus lawv tias dev yeem noj quav npua yeem noj xua na. Yus yeem mus tsa tes lub ntuj tias yog kuv tau ces kom kuv tuag mus, yeej tuag tiag tiag na. Yog tau lawm tuag pua xeem pua li os. Kuv pom ntawm kuv lub qhov muag, koj rov qab muab kuv cov clip video hauv kuv tso kuv tus YouTube tshawb mus kuv twb qhia lawm. Kuv pom kiag kuv ib tug, kuv ua nais npab no, thaum ntawd kuv ua nais npab phub yaim npaj na, ces tuaj hais no, hais ces lawv tsa tes kiag na, tsa tes, tsa tes mas luag tej laus tias nws yeem nws ces nws tuag nws mus nws, nws tsis los kaub kwv tij na, tsis los kaub tus nrog nws khuj, kom lav nis nrog nws ntawd na. Tus no ces kuv pom kiag lawm na, kuv pom tuag ob tug kiag ntawm kuv zej kuv zos, ib tug ib tug, yeej kuj yog kuv khoob khoo hauv kuv lub zos na, pom kiag ob tug tuag lawm qhov no. Qhov no kuv ntseeg hais tias muaj pua xeem pua tsa tes tam no ces yog ib tug twg tuaj tsa tes rau peb sawv daws tas kuv yeej zoo siab tias kav liam nws tsa nws dev yeem noj quav npua yeem noj xua lawm ces kuv zoo siab os, tsa tes na, kuv ntseeg os. Ho qhov haus dej na, haus dej mas tej laus yeej tias haus dej, haus dej mas sawv daws haus dej xa npas npub, es haus dej rau plab no na, ces tsuas hnov tej laus hais xwb, kuv kuj tsis tau pom ib tug haus dej tias haib puas tuag. Qhov no kuv yog ib tug kev txwj laus kuv tau pom neeg haus dej os. Ho tsa tes kuv pom tuag na, ho hlawv roj na, hlawv roj no los tej laus tias hlawv roj no tab sis mas qhov raws li kuv xav thiab kuv mus nug kuv ib tug txiv yawg na, kev hlawv roj no tej laus hais xwb tsis muaj ib tug yuav cev tes tau cov roj na. Peb ua neeb no mas, neeg haus roj no mas, ua neeb lawv kuj tias pom haus roj, kuv tsis tau pom tab sis mas kaw hlau mas kuv kiag, kuv tus txiv ntxawm tus xib hwb kiag thiab kuv yeej ua tau lawm. Tab sis khawv koob, No mas yeej ua tau los tab sis yus tsuas ua rau yus, yus muab rau luag, muab rau leej twg los yeej kub tas na, tsis muaj qhov tsis kub li na. Kub txhua txhua tus li na. Yus yeej npaa tsis tau lwm tus li, tsuas yog yus thiaj tsis kub xwb os. Mas tej khawv koob no na, yus tsuas ua npaa rau yog tias yus ua xwb, tab sis mas lwm tus los kov yeej kub li na. Ces qhov no lawv tias yog lij mas yas kus xwb na. Ib yam li hais tias kuv hais na, peb tej khawv koob no na yog ua ib yam nkaus li tias koj puas tau pom lawv ua phaib na, peb tug phaib zoo no na. Tus no yog thaub na, das na, npuab na, lawv tig no koj saib na, lawv tib tig li no xwb na. Koj ntsia cov phaib tsis tau txawv li, lawv tig los twb yog 10, 9, 8 no na, koj puas tau kheev pom na? Qhov kev npaa no mas pom lawm no los yog lawv khwb kev khav le na. Peb lub lawv muab khwb ua nej twb mus nyob nyob nej mus lib casino na. Nej twb mus lib lib na, lawv tso ob lub txiaj khav le rau hauv koj ntsia lawv khwb kiag na. Tab sis koj txhob mus khwb os, koj khwb lawv tsis kam li os. Lawv lib npaa koj xwb, lawv muab khwb kiag ob lub rau hauv, koj tso nyiaj rau lawv qhib tsis yog na. Qhov no lawv npaa koj xwb na. Tab sis mas yog koj khwb lawm no ces koj khwb ob lub yeej muab nyob ob lub li os, yog koj khwb na. Koj khwb koj tso no, koj khwb ob lub nyob ob lub os, lawv tsis pub koj khwb li os. Koj puas tau paub Hmoob tej txuj ci, neeg ntiaj teb no tej txuj ci ua no mas? Tej no mas yog mas yas kus xwb os. Peb cov neeg ua neeb na, ua neeb nqa tej tus kab coj los cuam rau ntawd na. Ua ntej ntawd thaum nws ua neeb nws twb mus khaws tau ib tug kab coj los tso nws tes no na. Tab sis mas nws ua yeeb piv yaj thooj es los pov hais tias kom tau ib tug kab nej zoo siab, kom nej zoo siab ces nej tus plig cia li los xwb. Yeej mus muab tsis tau nruab dab coj los li na, hais kiag no rau koj na. Ces nej tswv yim tsis zoo ces nej hais tias, Ua cas niag ntawd keej luaj cas muab tau? Tab sis tej no tsis muaj. Kuv yuav rov qab los hais txog hlawv roj. Kev hlawv roj na, luag lam rau lub lauj kaub roj rau ntawd kom kub, cev dab tsi rau los nrov poog, cev dab tsi nrov poog ces hu cov tub sab los, los rau ntawm no tam sim no peb yuav los loo mws no ces yog leej twg tub sab ces los txog ntawd ntsej muag yeej puas tas na. Nplog ces hev nab pej pab laj muab lawm thaum niag ua ntsej muag ces ntshee ntshai ntshai ne. Thaum no ces tsis tas yuav los rau roj na, cia li muab tus ntawd ntes xwb na. Luag muab qhov ntawd coj los hem neeg xwb na, kom ntshai xwb na. Zoo nkaus niaj hnub no peb ib tug ntxhais mus yuav txiv peb hem tias, koj mus na koj yeej los ua tsis tau peb dab li na, koj mus ces koj los los peb tsis yuav koj na, los peb ua tsev rau nraum zoov koj nyob xwb na. Nws tu siab qhov no ces nws mus lawm, tab sis txawm los nrog peb nyob ne tsis ua li cas na na. Kuv hais rau nej os, neeg lo lus xwb ne, los txog peb nyob ces lawv thuab tias los nrog nej nyob cas ib chim los ua mob rau nej ne, ib chim los ua vij ua sw, cia li ua tiag thiab. Hmoob lo lus no tsis zoo na, kuv hais rau nej na. Yog cia li ntsiag txiaj to tsis ua li cas tsis ua cas ne. Peb mus fiv yeem peb yuav muab tej tsiaj no coj los pauj. Txawm tus maum tus txiv los txhob muaj ib tug thuab tias ua cas muab niag maum os, muab tus dawb, tsis muaj tus dawb peb muab tus niag dub coj los zas xwb los tsis txhob muaj ib tug thuab tias ua cas ho muab zas ne. Yog koj hais no ces khev kiag lo lus no ces tsis zoo lawm na. Peb yuav ua ib qho nyuj dab npua tais twg los yog tias peb ua ib txig tsis txog los peb tias ua cas tsis zoo li 13 txig sas no, tab sis peb ua 10 txig xwb los tsis txhob muaj ib tug los thuab yeej tsis phiv dab phiv qhua na. Tab sis cia li phiv neeg lo niag lus ntawd los hais xwb na. Mas kuv hais no rau koj hais tias, hais rau koj ua tij na, qhov kev koj yuav muab tus niam uas nej tus paj qaum ntuj ntawd cov lus coj los ntes tub sab, kuv hais rau koj thov kom koj txhob hais. Yog koj hais ces lawv tsis nav thwm koj na, lawv tias koj yog niag me nyuam yaus no na. Es koj lam mus ntseeg tej niag no dab tsi mas? Puas tau muaj ib tug neeg es muab, kuv hais rau koj na, kuv tus no kuv hais kiag rau koj na, dab pob tawb na. Yog ib tug dab pob tawb twg lam tuaj tso ntes tub sab ces kuv hais koj tias, yog yuav hais tias txoj cai yog ntaus tau ces kuv yeej ntaus nws ua ntej na. Yog nws tsis pom kiag ces nws los tso dab pob tawb ces tso ces yog ntes tub sab thaum twg ntes thaum twg ces lawv ntaus thaum ntawd xwb, ntes tsis tau li. Hais no rau nej na, peb tej kev neeb kev yaig kev cai dab qhuas no na, nej mus tsawv na, kuv tus no kiag kuv hais rau koj na, kuv hais ib rooj plaub no kuv hais rau koj, lawv muab peb ib tug neeg tua na, lawv tias txawj tso dab no lawv muab lub qe tsawv rau saum lub lam hwj na, qe tsawv na, tsawv tsib lub los tuav, 10 lub los tuav na, no hais na. Tsawv npib los tsib lub los tuav, 10 lub los tuav na. Lawv hu kuv mus lawv muab tua xwb xwb li, kuv tsis tuav npe. Lawv tua xwb xwb tus neeg no kom kuv mauj lawv tua kuv yog tus nres xeem. Kuv tias kuv khe yog ib tug nres xeem na, kuv tsis muaj xiv yuav mauj ib tug neeg tua na. Nej yuav tua ib tug neeg nej puas paub khuv maim na? Nej yuav tsum foob mus rau nram xam no, hauv koom qhab dig ntes tus neeg no mus na. Nej no yog nej ntes coj mus tso nram koom qhab dig tias ua li no rau nej tus neeg na, lawv xaus xuas mus. Lawv xa rau tom xam, xam txiav txim tias xu mas pha khuam tus no txaug pas has txiv vib, lawv mam li tso lwm tus mus tua, lawv twb tsis kom nej mus tua na. Es nej kom kuv mauj nej tua kuv tsis muaj tsab cai na. Lawv tsis tsum na. Tas ntawd los tseem muaj ib txoj cai nyob hauv ntiaj teb no, lawv muaj ib txoj cai tias koj yog ib tug laj mej pej xeem koj tsis muaj xiv yuav ntes ib tug neeg coj mus tso rau tom koj tsev, lawv coj mus tso tau ob hnub peb hnub. Kuv tias kom lawv tso lawv tsis tso, kuv mus ceeb cov nab thib na. Cov nab thib tus neeg ntawd coj mus tuam, peb coj mus tuam tas hauv, tias hauv hoo maum lawv muab xyuas tias lawv tham lais laj kais no no, coj mus ceeb tam luam, tam luam hu kiag tuaj. Kuv maim thiab kuv hais no rau lawv, kuv tsis, kuv hlais ib los kuv hais rau lawv tias nej muab qe coj los tsawv, nej muab npib coj los tsawv. Yog nej muab qhov no nej twb xav xiv ces kuv hais rau nej, nej mus hu 100 leej tuaj, nej kom ib leeg nqa ib lub qe tuaj na. Kuv tsawv na, kuv tsawv kom lawv 100 leej ntawd lub qe tuav kom tag nrho. Tab sis kuv tsawv rau nej tua ntag, tsis pub muaj txim os, nej tua cov neeg no na. Kuv tsawv ntag, 100 leej los yeej tuav tag nrho, 100 lub npib kuv yeej tsawv kom sawv tag nrho rau nej pom. Tsuav kuv tsawv kom lawv cov npib sawv, tsis sawv nej muab kuv tua, lawv tseem tsis zoo siab rau kuv thiab no yog. Ces kuv hais rau nej hais tias tej no mas peb ua yeeb piv yaj thooj xwb na. Peb muab qe los tsawv neeb, peb muab npib los tsawv neeb, peb ua yeeb piv yaj thooj xwb os. Qhia no rau koj tus ua tij na, koj puas tau loo li kuv, kuv tus no kuv loo txhij loo txhua peb tej kev cai na. Luag muab lub qe coj los kav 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 neeg ua cas choj nyiaj na, xiav lus. Ub, cas tos mob tas mus no cas qe tsam no ne, cov nce tuaj rau choj nyiaj no dub tas. Tab sis mas koj tsis muab tshiav neeg xij peem, koj cia li muab qe no khwb kiag lub choj nyiaj ntawd pos tseg, lub qe txias koj muab qhib choj nyiaj dub ib yam nkaus na. Hais no rau koj na, lub qe muab coj mus cub thiab tso tom tsu peb cub, hu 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 plig los muab tev, muaj tsov muaj hu tsov muaj ub muaj no nyob hauv. Kuv hais rau koj, lub qe cia muab cub twb koj tev maj mam tev zuj zus mus yeej muaj, vim rau qhov nws muaj lub ntawm qe nws yuav los mus ua tus me nyuam qaib, nws yeej muaj li huj haj li ntawd. Qhia rau koj, koj puas tau khub khuab txog tej no? Kuv yog ib tug kev txwj laug, kuv khub khuab peb Hmoob tej txuj ci no txhua yam. Tab sis peb kev ua no ua yeeb piv yaj thooj ua neeb no peb tsuas ua ntawm lub qhov ncauj no, peb hais txog ntua txog ces luag hnov luag zoo siab ces peb tej kev cai Saub yeej qhia los tias kom nej ua no no ces peb ua raws li Saub Siv Yis lo lus qhia xwb na. Tsis pom dab na, es nej yuav muab tej no coj los ua mas nej tus paj qaum ntuj no yog pom dab no nej pheej cia nyob tsi mas. Kom Amelikas ua tsev 10 txhab 100 txhab nyob peb sawv daws mus hwm nws, tab nws puas txawj tuag, nws yeej txawj tuag ib yam. Yog nws tsev neeg yeej txawj mob ib yam. Nws thaum nws mob lawm nws ntshai, cov COVID no los nws ntshai ntshai thiab ne puas yog? COVID los no nws puas ntshai mas? Cov luaj COVID los no ntshai ntshai na, nws yeej npog qhov ncauj zoo zoo thiab. Yog kuv pom dab kuv ntshai dab tsi? Kuv yeej tsis txawj tuag kuv tsis ntshai li. Ua neeg nyob yog pom dab na. Mas kuv hais rau nej tias kom peb neeg ntiaj teb no txhob lam tau lam mus ntseeg tej neeg dag nquas nquas no. Kuv hais no rau koj thiab na tij laug na. Mas txoj kev hlawv roj no na, tsuas muab coj los tso rau ntawd rhaub roj li no. Kuv twb pom kuv ib tug txiv yawg mus ua kiag, muab nplooj tso nrov poog, muab nplooj tso nrov poog tab kom cov neeg los vij rau ntawd, yog tso nplooj tsis kub thaum twg ces nqis ntag na no na. Ces ntsia ces tsis muaj ib tug ntsej muag puas li ne. Ces yog no ces lawv kuj, tus txiv yawg ntawd hais rau lawv tias, dab tsis tuaj na, dab tsis tuaj ces cia lwm lub sij hawm tso no ces cov neeg ntawd mus tsev tas ces hais rau tus tswv tsev tias, koj txawm ntiav kuv tuaj muab tub sab los kuv hlawv roj los dab tsis tuaj ces hais rau koj na, tej kuv tswv yim kawg no lawm, koj nrhiav lwm tus. Tab sis mas yus tsis qhia lub ntsiab tias yus tso qhov ntawd los hem seb puas muaj neeg ntshai ne, twb tsis muaj tus ntshai ne. Ces txawm tias tus neeg tub sab tsis tuaj ntawd tsis yog no no. Peb qhov kev no mas kuv qhia rau peb neeg ntiaj teb no li no xwb. Nej puas tau pom tam luam mus nrhiav neeg mas? Kuv yog ib tug xav fawm tsheb, kuv khiav tsheb dua xam no, kuv muaj tsheb na, khiav mus, kuv nyob Nplog teb khiav mus qab teb qaum teb qhov txhia qhov chaw kuv muaj khiav tsheb dua xam 18 lub xyoo na. Luag tam luam luag yuav los txog yus tsheb luag yeej kawm vib xav xab phob hais tias nej mus kuaj ib tug neeg yuav muaj tej yam txhaum cai nyob hauv tsheb pom, los yog ib tug neeg tub sab nyob hauv tsheb mas lawv yeej los hais no tub sab mas lawv yeej tias hnub no muaj ib tug neeg tub sab nyob qhov no na. Mas lub npe peb paub lawm tab peb yuav los xyuas nej tsheb no peb los tuam cov npav paj cam tuam saib puas muaj tus npe no na. Lawv hais li no ces lawv los txog ces lawv kom neeg rho neeg cov npav paj cam tuam los ces yog leej twg twb tau ces yeej ntshai lawm no mas. Ces yeej ua ntsej muag puas tas ces txog nws daiv ces ua ntsej muag puas tas tshee tshee ces lawv koj tawm nraud no xwb ces lawv coj mus xaus xuas ntawm na. Ho yog tias yas xej tiv ces lawv tsuas hais tias peb yuav los mus kuaj na, nej lub tsheb no lawv lais ngas tias muaj yas xej tiv no, yog no peb los xyuas, thov peb kuaj na no ces lawv teb pem tej nrad tab lawv ntsia ob sab puas muaj leej twg ua ntsej muag puas, tsis muaj ntsej muag puas ces lawv cia li tias tau lawm pais no xwb na. Muaj leej twg muaj ib tug ob tug ua ntsej muag puas lawv rho tawm tag nrho, lawv tsis zoo rho tawm tus ntawd, lawv rho tawm tag nrho, tus lawv los tshawb hnab ntawd na. Luag neeg xwj tub sab luag ua li no xwb os. Mas luag tsis ua li nej hais tias yuav cia neeb mus nrhiav na. Luag cov neeg tub sab luag ua no qhov li no, qhov ib qhov ob na, zoo li tsam no tuag tuav ntawm tes nto ntawm ncauj li nej tus tub es mus tham lawv tus ntxhais no ua lawv tus ntxhais tuag na. Yaj npuaj Yaj ob niam txiv no yeej raug teeb meem, vim rau qhov ob niam txiv no na coj lawv tus ntxhais los rau nkawd tsev, muab rau Hmoob Meskas coj mus, nkawd muaj xuaj nrog tus Hmoob Meskas no, yuav tsum muab ob niam txiv no kaw huv tib si, xaus xuas na tias seb xaim hem yog kawg li cas mus. Txog tuam kawg ib tug lub sib ib tug lub hnyav nra na na. Kaw nej no yog li koj lo lus lawm tab sis koj yuav tsum hais kom raug paub maim qhov kuv hais no. Nws muaj xuam qhov no los tsis yog tias ua neeb peb ua neeb mus pom tias nkawd ntes na, nkawd tua na. Kuv tsis hais li ntawd, kuv tias nkawd muaj xuam no, vim rau qhov tias nkawd coj tus ntxhais ntawd los, yog tus ntxhais ntawd yeej yog nkawd roj nkawd ntshav no los nkawd txhaum qhov tias tam sim no na Hmoob Meskas no na, yuav los coj ntawm koj na koj ua tsis raws cai na, muaj niam hlob txiv ntxawm na, muaj kav cav taab na, luag neeg txawv teb chaws cas koj tsis mus hu, koj tsis kom nws mus ua ntaub ua ntawv mus coj kwv tij tuaj ua zoo hais muaj puas muaj ntsis khuas coj mus koj mam coj mus ne. Neb yog ob tug qhib ntsa rau cua qhib ru rau nag muab tus neeg tso theeb kab tim puam rau lawv coj mus thiaj tuag, neb kuj muaj xuam. Hnub nyoog tsis theem thiab, neb muaj qhuam hav pib xoj na. Ib yam tsam koj tus me nyuam na, xus muab tias tsheb nrau na, tsheb nrau na, lawv xyuas tias me nyuam yaus na, luag tseem tias niam txiv muaj qhuam hav pib xoj na. Rau qhov me nyuam no tseem nyob kev du le ntawm koj, koj muab tso rau tom tej kev tsheb koj tseem muaj xuam no. Kuv hais no rau koj no tij laug na, mas nkawd koj yuav tsum hais kom raug paub maim. Ob tug niam txiv no ces yog Hmoob Lauj cia li kom tas luam ntes ces nkawd hais li no ces tas luam ntes lawm, tsis muaj kev dim na ob tug niam no na. Nkawd tsis txhob nyob nyob na, nkawd yeej muaj kev mus nyob tom nkuaj pua xeem pua na. Yog kuv tus no mus hais na, yog nkawd tsis raug nkuaj thiab no hlais kuv lub pob ntseg no ua yias tawg tsheb na. Nkawd muaj xuam no. Ib, yog hais tias tus ntxhais no nkawd tsis tau saw los ua nkawd me nyuam na, nkawd txhaum ib qho no, cas leej lwm tus tuaj coj nkawd tsis mus hais rau tswv tsab na, mus hais rau cov neeg na. Yog niam yug tiag tab sis mas niam tawm rooj los yuav txiv na, cas niam tsis hais rau Hmoob Lauj, saib Hmoob Lauj yuav hais cas, Hmoob Lauj kam los tsis kam. Qhuam lav pib xauj, tau ib pob nyiaj yog Hmoob nram no tuag los Hmoob Lauj yuav nqi taub hau, leej twg tham nplaij los nkawd yeej pov rau nrad, nkawd yeej tsis ua tswv cuab li os. Nkawd muaj xiv muab rau Hmoob Meskas coj mus dab tsi na, qhov ib na. Qhov ob, ua cas twb nyob nkawd ntawm nkawd tes na, es Hmoob Meskas los yuav yuav cas nkawd cia li muab mauj rau Hmoob Meskas yam tsis muaj paus muaj ntsis na. Kav cav taab tsis paub na, niam hlob txiv ntxawm tsis paub na. Tsam no tuag lawv peb tug no muaj xuaj lav pib xauj tus neeg no na, raug teeb meem qhov no na. Mas nej mloog kuv cov lus no seb puas yog, kuv xav tias yog li kuv hais no. Cia tus kuv no yog kuv nyob Nplog teb kuv mus dam neeg ob tug niam txiv no ces yog tsis raug teeb meem thiab no hlais kuv lub pob ntseg no ua yias tawg tsheb kuv lav loo na. Raug teeb meem kom tau li os. Nkawd tsis txhob qhuas qhuas na, nkawd tsis txhob cem cem Soob Ntsuab tus kwv na. Tsam no nkawd raug teeb meem pua xeem pua lawm ho. Twb tsis tau tias mus tsis tuag na, yog muab quas mus na, muab quas mus ib tug foob na, foob ces lawv yeej raug teeb meem thiab. Raug no raug cas, ib tug neeg txawv teb chaws yuav na, yog mus tsis muaj teeb meem cia li hla mus Meskas lawm tas mus li. Tab sis lwm leej lwm tus tuaj foob tias nkawd muab ib tug ntxhais muag rau Hmoob Meskas yam tsis raws lab npiaj li na, tsis kom mus ua ntaub ua ntawv, lawv tuaj nug tias ua cas twb yog neb me tub me nyuam cas neb cia li muab quas tsis hais peb ua nom ua tswv paub li. Lawv teb loj kiag nkawd mus kaw thiab xwb. Kom nej ntseeg kuv no na. Niaj hnub no peb quas tub quas ntxhais, peb quas ntsiag txiaj to tsis ua nom tswv paub, tsis muaj ib tug khuj qhab dis, tsis muaj ib tug mob siab kub plawv mus foob rau nom rau tswv xwb na. Yog yeej cuj ib daim ntawv los yog mus foob rau tas nom tswv, yuav tsum raug teeb meem li xwb os. Kuv twb hais ib qho clip video ua ntej ne, mas kuv thov nqua hu rau tus Soob Ntsuab, yog koj tus kwv, dab tsi thiaj mob siab, yog yus niam yus txiv, yog yus kwv yus tij, nqaij poob ntshav nrog, Los ib plab ib niam ib txiv los na, kuv xav kom koj pe huam pe nyais txhob nyob deb deb qw. Tsam no koj teb mus rau teb chaws Nplog na, koj mus nrog cov Hmoob Lauj tham los tau, koj mus nrog cov Hmoob ntawm ob niam txiv tshiab no cov kwv tij tham los tau, koj mus nrog nom tswv tham los tau, koj tsis txhaum li, tsis ntshai li na. Koj tsuas muaj qhov mus tias hnub no kuv tuaj ua nrog nej ua caub phaj es tiag tiag yog kuv tus kwv lawm, lub hauv paus ua ntsis ces yeej yog kuv tus kwv los mus ua txhaj ua txhaum lawm, tab sis muab nws nyob nws tod kuv tsis tib twg twg li lawm. Tim yog nws ncauj nplua nws quav nws tes nws txiaj ncuav nws nyiaj los thab li no lawm, kuv los kuv tsis los thiab kuv thiaj li tsis muab tswv yim rau nws ces nws los ua txhaj ua txhaum no lawm, tsis yog peb qhib ntsa rau cua qhib rau nab. Ces nws los ua txhaum no tab sis tam sim no ces lawv tus neeg tuag ces peb mus nrhiav tus tub sab no es kom tau tus tub sab no ces koj tus kwv ces lawv tsuas kaw qhov tias koj lab maj txoj cai teb chaws Nplog xwb ces yuav raug tsis ntev na. Ho yog tias tus neeg tuag no ces nqi tau tau them, tseem tau nyob txim kom puv qhov neeg tuag ntawd thiab no na, ces yuav ntev. Ces tam sim no ces koj yuav tsum los pab xoom pab xam nrog lawv tias Hmoob Lauj los, yog tias Hmoob Lauj yeej tso tus ntxhais ntawd mus, es txawm mus rau pem los Hmoob Lauj txawb zeb qhia dev txawm tso qhia dab tias koj yuav tham peb tus ntxhais ces koj mus coj pem lawv tsev mus no los Hmoob Lauj yeej txhaum thiab os. Ho yog Hmoob Lauj yeej tsis paub hlo no ces Hmoob Lauj thiaj tsis txhaum os. Yog tias Hmoob Lauj tso ncauj tso lo, nws thiaj coj mus ces tsam no Hmoob Lauj yuav tsum txhaum. Hmoob Lauj yuav tsum plob nrog koj, ho ob niam txiv pem los yuav tsum coj mus kaw li lawm. Ces tam sim no ces cia nom tswv tshawb fawb tias saib yog koj tus kwv tua los saib yog nkawd tua, tab sis qhov kuv twm mas ua li tus Vam Muas ntawd hais na, xu muab tias tsam koj tus kwv na yog ib tug Hmoob Meskas lawm, los lub teb chaws maj ham naj txawj ntse los lawm, nws nyuam qhuav mus coj lawv tus ntxhais no tom no tsev los na, txawm nws tsis nrog nws pw, tsis hlub nws, tsis yuav nws los nws yeej tsis theem qhab nws yuav muab tua na. Yog tua los yeej paub tias hnub no yus coj los tuag ntawm yus tes ces yus yeej raug teeb meem, yeej tsis tua ib sim neej. Kuv yeej xa npas tua tau tias yeej tsis tua li os. Tab sis qhov yuav tua ces kuv xoom xais tias yog qhov ib ces yog hluas nraug xwb na. Hluas nraug thaum nws mus nyiaj mus nyob rau ib lub txaj lawm ces hluas nraug hu los koj cia li los ntsib kuv no ces los ces los mus sib hais tsis sib haum ces tus hluas nraug muab yuam kiag cai ces nws kuj quaj ntxoog quaj vwm ces muab ntaus kiag kom tuag ces tsum na. Qhov ob ces ntshe yog niam txiv xwb thiab, niam txiv tias tus neeg no tsis mloog hais, tsam no wb hais no tseem tsis yuav thiab muab ntaus tso, wb pov txim kiag rau tus Hmoob Meskas ces wb tau nyiaj xwb na. Ntshe nkawd xav txhaum li no xwb, muaj ob txoj kev nkaus xwb na. Tus ntxhais no ces muaj ob txoj kev no nkaus xwb, tab sis qhov yuav kom tseeb tiag tiag yuav tsum yog tas luam mus tuam xaum tej huab tis huab mws, tej kab tes kab taw no puas pom qhov twg txawv txav nyob qhov twg, ces yuav tsum tau xwb xwb. Raws li lub teb chaws Thaib thiab teb chaws Amelikas mas ntes kom tau. Teb chaws Nplog los kuv twb pom peb ib tug kwv tij es muab lub xov tooj coj mus pov rau puag tom ib tog kev lawv twb xam maj mus tuam xaum tau na. Tab sis mas qhov no kuv yuav faj fam ib lo lus no rau tsev neeg Hmoob Amelikas thiab tsev neeg Hmoob Nplog thiab rau peb tsev neeg Hmoob cov sib ua liaj no tias raws li qhov kuv hnov es tus huam nab tas luam nyob rau pem Phoo Xab Vam pem mas yog peb ib tug Hmoob, yog tus Hmoob Lauj. Ces tam sim no cov pem yog cov khoob khoo, yog huam nab tas luam nyob hauv kheem. Ces peb Hmoob no mas tiag tiag peb Hmoob yeej tsis muaj kev yuav mus kawm deb na, yuav mus kawm txog vib thab nyaj xaj tej no coj los mus tshoj ntsuam, yuav los mus tshawb fawb nrhiav tub sab. Raws li qhov kuv paub ces yog nws xeb nws xais yog kam pas ti vab ces cia li ua laj ua kam ces lawv muab nyov xab rau xwb ces cia li tau tej no ces sawv ntawm ntug cub ua nom xwb ces tsis paub txog tej no ces tsuas nrhiav cai tias peb maj mam nrhiav saib puas muaj tus twg tus twg pom lav tham pis nyas pom tias tus no no xwb ces qhov no ces nej twb muab, txawm muab tus neeg pov tseg los maj mam nrhiav puas tau. Tab sis qhov no ces yeej yuav qeeb thiab yog tsis muaj tus pom ces yeej tas li na. Ho yog tso vib thab nyaj xaj nej txhob muab tus neeg no na coj mus faus na, cov neeg Hmoob Lauj cov neeg Hmoob Koos los Hmoob Kwm nej hais ntawd txhob muab tus neeg no faus, muab chej yeej twj tso rau tod, rau tom hoo maum ces tsam no lawv tshawb fawb yuav tsum pom ib hnub xwb xwb li os. Tsis tas li ntawd los tim Soob Ntsuab thiab Soob Ntsuab yog tij na, yog paub tias tus kwv zoo no kiag hu kiag xov tooj mus tias thov nej muab tus neeg tshej cia kuv yuav nqis los na, raug nyiaj li cas kuv mam los them ntawm tus neeg muab coj mus tshej yees cia rau tom hoo maum na. Mas kuv yuav los khoob khuab saib yog leej twg no mas, yog tus yuav tawm nyiaj tawm txiaj yuav tsum yog Soob Ntsuab lawv tsev neeg na, mas luag thiaj muab tus neeg cia tau thiab. Nplog mas Nplog, Hmoob Nplog mas lawv tsis muaj nyiaj, muab tshej ntau hnub ces lawv yuav poob nyiaj ces lawv yeem tias muab coj los ua dab ua qhua ces lawv thiaj tau muab ua dab ua qhua lawm. Tim yog yus tsis mob siab kub plawv thiab. Mas tam sim no ces faij twg los faij muaj cum uam tas nrho na, kuv mas kuv hais dawb paug li ntawd. Ces tam sim no kuv los txog qhov kawg no ces kuv thov nqua hu rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws tias thov nej tsis txhob mus muab kev neeb coj los ntes neeg na. Muab kev neeb coj los ntes neeg ces txog tuam kawg ces lawv muab nej ncaws npaum ncaws dev li na. Lawv muab nej ncaws npaum ncaws dev los muaj zoo kwv zoo tij ces lawv muab nej ncaws npaum ncaws dev li. Nplaig los av tas li, nyiaj nej tseem poob tog thiab. Kuv nqua hu no rau nej xwb. Nej tau hnov kuv cov lus hauv clip video no lawm, nej muab xas kej, nej muab coj los ntaus nqi saib puas yog raws li qhov kuv hais na. Peb tej kev neeb kev yaig no mas thov kom nej txhob muab coj los mus ntes tub sab. Yog ua zoo npaum li nej hais ces nej hais rau kuv na. Kuv yuav tuaj nrog, kuv muaj kwv tij nyob nraum nej thiab, kuv yuav tuaj hais Meskas kom coj tus ntxhais no coj mus, coj tus niam neeb no coj mus, mus ua ib lub tsev siab siab rau nyob. Tab sis kuv yuav tuaj cog lus rau nws os. Yog muaj ib qho teeb meem dab tsi nws ntes tsis tau ces ncaws nws npaum ncaws dev ntag na. Ncaws npaum ncaws dev xwb ntag. Tab sis kuv xav tias ntshe yog hais txog qhov no ces nws khiav ua nploos ntej lauj. Nploos nyob tom no, nploos quaj tom no ces kuv pais khawb khawb ces pom nploos nyob ntawd ces nws nyob puag tom nploos qub qab lauj. Yog qhov tsua los ntshe nws mus nkaum puag tod nws tsis ua kuv pom lauj. Kuv thov nqua hu li no rau nej na, kuv qhov clip video no los tag li no lawm. Vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas. Cuag cov lus no yog cov lus pab pes huam pes nyais tus tub ntxawg es mus yuav tus ntxhais ntawd ua rau tus ntxhais ntawd cia li raug tuag lawm ces ua rau peb cov Hmoob nyob tom qab cov niam cov txiv muaj kev sib ceg sib hais txhawj xeeb thoob plaws peb daim av luaj pua no. Sawv daws hlub tus uas tias tsis muaj teeb meem dab tsi ces cia li raug mus kaw, tab sis mas nws yeej muaj lub txim txhaum thiab, thiaj raug mus kaw los nej phaj nyaj nyas maj mam mus sib hais mus nrhiav tus tub sab no, es saib yog tus twg tus siab phem siab tsis zoo muab tus neeg no tua lawm, kom nrhiav tus no coj los rau txim xwb. Ces nqua hu li no rau nej xwb os. Nej tau pom kuv qhov clip video no kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, kom muaj tus no xwb txhob muaj ntxiv lawm.